twb tsis muaj nrog luag li. Tej vaj tse nyob los tsis zoo li luag tej nyob tej tsev pheej suab xov nruab li no xwb. Hnav tej khaub ncaws los ntuas tag, tej khau los twb tsis muaj ib tug kwv tug tij, ib tug neej tsa qhov twg lossis kwv tij qhov twg pab yuav rau yus rau li thiab. Cas yus lub neej no yuav txom nyem. Ok. Huab tais tsev leej twg ne? Me tub, tsev leej twg ne pab? Nram. Ua tsaug na. Yes. Txawv tsev los ho, ua no zoo dua tuav nyob hauv no. Tsev, neb tuaj los? Tuaj muaj dab tsi os? Tuaj ris koj huab tais ha. No muaj lwm ces los tsev no. Caiv puas? Caiv mas, los tsev no mas sib tham tsev no. Muab tuag ntawm neb zos, nqa neb mus ces zos tau mus qab dej hauv no. Ua tsaug no. Neb tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Neb lam tuaj nrhiav thiab puas muaj hauj lwm ua. Yog neb, neb yog neeg nyob pem toj siab los? Yog mas. Neb twb tuaj tau pes tsawg hnub lawm na? Nyuam qhuav tuaj, wb tuaj tau ob hnub los. Tiam sis wb tuaj, neb tuaj nrhiav huab tais lub tsev no los? Yog. Huab tais lub tsev ces lub no los mas. Cas tsis pom huab tais li? Huab tais ces yog kuv los mas. Neb npe hu li cas ne? Neb yuav xam phaj hauj lwm no neb ua hauj lwm dab tsi os? Ua hauj lwm dab tsi tau, kuv npe hu Yaj. Yaj los? Ua kuv os. Zoo kawg zoo siab tau pab neb. Hauj lwm mas kuv tshuav ntau no hais tias neb xav ua ces tu vaj tu tsev tej no los muaj ntau heev mas. Cia tos so ib chim tag kis rau mas coj neb mus nrhiav hauj lwm ua. Ces tos hais kom poj niam ua zaub los peb noj su los na. Huab tais, hnub no puas muaj hauj lwm dab tsi ua? Muaj mas. No hais tias yuav ua ces coj neb mus ntsaig tej khoom nrad yom. Hauj lwm thiab tej no ces neb yuav, neb muab tej no ntsaig pov rau saum no, thiab ua tas tej no ces neb mus muab saum tod ntsaig cia lwm qhov thiab. Neb muab cov thawj thawj no pov rau ib qho. Ces khaws pov rau sab saum no lawm. Muab tus zoo cia neb tas ces los tom no los. Neb los ntsaig, neb los khawb tej zaub no. Tas ces neb mus khawb cov zaub pem no tas ces neb los ntsaig cov no mus cia tom hauv ub tod dua thiab. Ces no hais tias tag kis ua ntxiv los mas coj neb mus ua lwm qhov thiab, tsuav tej av sub puas no yam muab cia ntau ntau li, hauj lwm ntau tshaj plaws li os. Li ntawd ces mus so rau yam no sab lawm ces mus so. Huab tais, hauj lwm yog sab li, ywg xyob, ywg lawv zos. Ib tug, tuaj tsi? Tuaj ncig saib xwb. Tuaj ncig saib xwb. Haus dej haus. Tsis muaj dej haus li, kuv ces txom txom nyem, ib lub mov los twb tsis muaj noj. Ua li ntawd, es koj tsis muaj nyiam muaj iv los? Tsis muaj li, txom txom nyem ces twb tsis muaj ib lub mov noj, tsis muaj ib tug kwv tug tij twg ces Nyob neeg no xwb. Yog koj txom nyem koj kuj mus nrog wb ua hauj lwm rau huab tais. Seb puas muaj hauj lwm ua xwb mog. Hauj lwm tshuav ntau. Yog muaj hauj lwm ua no kuj xav mus ua hauj lwm thiab tias nyob no los txom nyem ces xav mus nrhiav hauj lwm ua seb puas muaj hauj lwm kuj nrog neb ua thiab. Cia wb sim vam nug seb huab tais hais cas. Neb mus nug huab tais seb huab tais hais cas neb ho pab los qhia kuv paub thiab. Ces ntawd wb mus. Tuaj ntawd rov qab. Pais neb tuaj thiab. Ces zoo cas qhia kuv paub thiab. Neb ua lwm tas los? Ua tas. Tsis ua cas, huab tais ces tsis muaj ntaj no, thiaj tsis nyob ua ib tug huab tais. Huab tais, wb muaj ntsis lus xav nrog koj tham. Yuav muaj dab tsi na? Ua tas wb ua lwm tiav wb pais ncig sia pom ib tug tub ntsuag nyob puag nrad, nws tias nws xav ua lwm rau koj thiab no. Koj dab tsi no? Tub ntsuag nrad. Nws xav ua lwm koj thiab seb koj puas. Hais qhia neb paub hais tias yog tub ntsuag nrad yog ib tug tub ntsuag tsis zoo na, tsis mloog lus thiab nws yog nws tsis muaj niam muaj txiv kawg. Hnub ib na nws mus nyiag kuv li nyiaj nyob nram qab ceeb qaib nrad yog li 10 hub nyiaj lawm. Neb cia mus ntes nws rau kuv hais nws rau, neb cia mus ntes nws rau kuv tam sim no na. Rau kuv tam sim no. Tsis coj kom tau los na. Tsov tom tsuag tuaj qab tuaj tswv tsis muaj neeg chwv no. Tsis ntiaj teb no yog haib lub li, sim mus ncig saib teb chaws soj. Cas hnub no ntuj yuav tsaus ne, tsis yog tias yuav muaj dab tsi tshwm sim ho. Nyob zoo, koj txhob ntshai kuv, kuv yog neeg zoo ib yam thiab. Ces zaum no, koj lub npe hu cas thiab cas koj ho muaj txoj koob hlab txaij no? Kuv lub npe hu Nraug Nab Tsis Ceeb os, kuv nyob nram lub pas dej nram nej qab zog nrad na, lub pas dej duab nrad na. Ntawd puas yog? Es yog muaj koj xav tau kev pab no ces ho tuaj ntsib kuv nrad los yuav tau mas. Ua li ntawd thaum twg kuv ntsib kev txom nyem dab tsi ces kuv mam li hu rau koj, koj ho los pab kuv thiab. Tsis ua cas mas. Ntawd ua tsaug zoo siab tau paub koj na. Tsis ua cas, zoo siab tau paub koj thiab. Tau paub koj. Kuv hu li Ntsuag na. Koj hu Ntsuag los? Zoo mas. Neb tuaj los? Rov qab pem tsev os. Li ntawd. Yog lwm hnub yog tias koj xav tau kev pab ntawm kuv no ces ho hu txog kuv ces kuv los pab koj. Kuv yuav hu cas koj thiaj li yuav los pab tau kuv a? Koj hu hais tias Nraug Nab Tsis Ceeb no ces koj hu peb zaug ces yeej pab tau koj mas. Li ntawd ces thaum twg kuv muaj kev txom nyem ces kuv mam li hu koj. Ua li ntawd ces kuv rov qab na. Ua li ntawd, mus koj na. Ua muaj dab tsi cas neb maj ua luaj li? Wb mus ntxog nram ntxog tsev, Ntsuag muaj ib tug phooj ywg tuaj nrad, Ntsuag tias nyob nram qab zog tuaj no dab tsi. Paub no koj. Tus li no los? Tsuag tsuag tus li no, tus li no. Tus li no los? Yog. Hnov tias nram qab zog nrad muaj ib lub pas dej zaj nyob nrad no thiab ntshe yog nraug zaj pob. Ntshe yog zaj. Yog li, rau qhov Ntsuag tias yog ua no. Tsis ua cas, kuv txawm muaj tswv yim lwm qhov thiab hnub pab tau neb. Tsuas kuv noj ntaj os, ua hlais tes os. No hais tias cia tag kis mas peb, neb coj kuv mus ntsib Ntsuag na. Ces tsaus ntuj ces tag kis rau yom, peb mus ntsib Ntsuag rau. Sab luaj li. Ub, ntsuag tsis nyob os, hnub no ntsuag dab tsi ne? Tshaj peb khiav pob. Ub, nyob nrad sav. Nej tuaj no muaj dab tsi? Muaj mas. Yuav muaj twb tuaj. Puas yog koj niag huab tais li kom kuv nyiaj nram qab nyub qaib lawm? Kuv kuj tsis paub thiab. Tiag mas. Yog mas. Tsis hais ntau, muab nws ntes kiag pais kiag. Ntes ntes ntes. Tsis ntes mus kiag na. Kuv kis tau plaub tsib hnub no, kuv thaiv dej tseb mov, tsis muaj leej twg pab kuv. Tshav kub los kub, thaiv dej tseb mov, puas muaj leej twg yuav pab tau kuv ne? Ub, hnub ib, zaj tias yog tias raug kev txom nyem dab tsi kom hu rau zaj no, zaj los pab kuv. Los nag tsis ceeb los pab kuv, tam sim no kuv raug kev txom nyem. Los nag tsis ceeb los pab kuv. Los nag tsis ceeb los pab kuv, tam sim no raug kev txom nyem. Los nag tsis ceeb pab kuv. Los nag tsis ceeb pab kuv. Los nag tsis ceeb pab kuv. Ntsuag, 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 koj ua cas na? Ntsuag, koj hnov los? Ua cas koj na? Twb yog lawv muab koj khi os. Ntes khi os. Kuv mam pab koj. Pais mus tom tsev muaj dab tsi mam tham. Ntsuag, yog vim li cas lawv thiaj muab koj khi os? Lawv tuaj liam tias kuv nyiag lawv cuaj hub nyiaj cuaj hub kub nram qab tub qaib no, lawv thiaj muab kuv coj khi. Koj puas tau nyiag tiag mas yog li ntawd na? Kuv kuj tsis tau nyiag thiab. Koj tsis tau nyiag os? Yog li ntawd ces lawv kuj ib liam koj xwb. Kuj tsis paub thiab. Lawv cia li tuaj txhom tias kuv coj mus khi xwb ces kuv tsis paub thiab thiaj li tau hu koj los pab kuv. Tsis nyob mus hauj lwm. Ub, tsis nco qab Ntsuag muab khi li cas ne, koj mus saib Ntsuag saib. Li ntawd mas. Mus tsuag tsuag los saib Ntsuag zoo cas mas. Mus los mam qhia koj. Li ntawd. Ub, tsis pom Ntsuag lawm. Cas leej twg tuaj tso Ntsuag ne? Mus yuav tais tso. Saib Ntsuag zoo cas na. Huab tais, zoo nkaus li muaj neeg tuaj tso Ntsuag. Puas yog mas? Tiag. Yog pob. Tiag, mus saib tom Ntsuag tsev, Ntsuag puas los tsev. Ntsuag, leej twg tso koj? Zaj. Koj heev kawg yawm, koj yog leej twg no? Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb. Koj nyob qhov twg tuaj no? Kuv los kuv nyob npuag nram qab zog nrad tuaj. Los koj heev kawg yawm. Kuj tsis heev thiab, kuj rau dig xwb. Hnov li koj npe hu li cas? Kuv lub npe hu Zaj. Koj puas paub tias ua cas koj tso nws, nws nyiag kuv 10 hub nyiaj na? Nws twb tias nws tsis tau nyiag ne. Txhob dag dag. Ntsuag no nws tub sab heev, nyiag kuv 10 hub nyiaj. Twb yog koj dag xwb, koj lam ib liam nws xwb. Yeej tsis dag li. Pov thawj tim khawv ob tug no twb pom huv si na. Li ntawd thiab los? Yog tiag. Yog li ntawd muaj cai tsis li mam li hais. Koj heev kawg yam, tag kis tuaj hauv kuv tsev kuv muaj dab tsi nrog koj tham na. Tau kawg, mam li tuaj. Mus sib mus ua ntej os. Koj tais nkawd tuaj ntawd. Tuaj los? Tuaj kawg. Nej hu wb tuaj ntawm muaj dab tsi os? Tsis muaj thiab mas, hais txog ntawm qhov Ntsuag nyiag kuv 10 hub nyiaj no, yog vim li cas Ntsuag ho nyiag na? Koj pom nws nyiag los? Pom mas, yaj no twb pom ne. Koj puas pom nws nyiag tiag mas? Kuv tsis pom, kuv lam hais xwb. Koj lam hais xwb los? Kuv lam hais xwb, kuv tsis pom. Yog mas dag pob. Huab tais no, huab tais poob ntsej muag. Os, wb mus ua hauj lwm nrad, os, hais kom wb dag koj mas xwb. Seb koj yuav hais li cas huab tais, tam sim no koj raug lawv dag, tam sim no nej muab nws khi ua rau dig no nws tsis txaus siab rau nej, nej yuav hais cas? Tsis ua cas, ua no mas yom, cia tag kis peb mam teem caij mus sib ntsib. No hais tias neb kaum txuj yeej huab tais ces huab tais mas ua tus swb kiag. Ua li ntawd los tau tiam sis yuav sib ntsib qhov twg mas? Sib ntsib pem roob muab qhov chaw tiaj tiaj xwb. Ua li ntawd los tau kawg, tsis ua li cas li. Ces pab tos tag kis na. Ua li kiag. Muaj txuj yeej meem ua tuaj na. Ua li, tos txais koj txhua lub sij hawm. Ua li ntawd kiag mas ces lus ces muaj li no xwb. Muaj li no xwb los? Ces wb rov qab na. Li ntawd mas. Ces tag kis mas sib ntsib pem daws. Tag kis mas tuaj kom ntxov ntxov na. Ua li, ces wb rov qab na. Ua ntawd mas. Tos ib hnub no tsis pom lawv tuaj li, tos ntev kawg li os. Ua neb tuaj txog los? Tuaj txog mas. Neb npaj tiav tas los? Npaj tuaj tiag, npaj txuj tuaj kom nrog nej tiag. Kuv niaj tsis xav ua neeg phem rau tus kuv hlub, xav ua neeg zoo rau koj ib txwm, xav ua tus uas koj hlub tshaj, tus nyob ntawm koj ib sab, tus uas koj mam hlub. Txoj kev kuv tau, ces nws yog tsaus ntuj nti, txawm ua zoo txhua zaus, ib zaug yuav kev, thaum nkag siab txog kuv thiab mog, txhob khiav kuv no mus, vim tsis tshuav leej twg, tsuas muaj koj no xwb. Xav ua neeg zoo kom tau qhov zoo, kuv ua txhua yam rau koj xwb, ua cas yim ua yim phem zuj zus. Ua laib nyob mus li no, ua laib los mus kom kawg. Zoo li no, tsis muaj leej twg yuav los hlub kuv, vim pes tshuav kuv nyob ib leeg, tsis muaj leej twg yuav hlub kuv li lawm. Ua laib.